Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Presidenti Chandrika Persat Santokhi opo simbolia fasi wan nengre doro a tapu internet di den e kari CARICOM Interactive Marketplace Suspension Procedure. A simbolia nengre doro disi na wan presi pe iniwan kondre di e meki sani kan sori san den meki, bigin te na a gron te go miti a kba fu a sani di den e meki. A simbolia opo fu a nengre doro disi feni presi munde di psa de a tapu a kabinet fu wi presidenti Chandrika Persat Santokhi, èn iniwan CARICOM kondre den kari kon fu sori san den abi èn san den man. World Tourism Day na wan dei pe heri grontapu e poti ai a tapu toerisme. Fu dati ede a ministerie fu TCT makandra nanga business orga gi a bigin a start so bun fu a toerisme wiki na ini Sranan. Disi psa freida di didon now baka. A toerisme wiki disi, sobun toerisme na sma di e fisiti tra kondre, mu opo Sranan man ai taki toerisme na wan prenspari sani èn kan tyari bun furu moni kon ini a portmoni fu wi kondre. 21 fu september den e kari abra heri Sranan a Verbroederings- en Eenheidsdag, a brasa di wi folku e brasa densrefi tak' wi na wan. Tapu a dei disi dan presidenti Chandrika Persat Santokhi ben de na wan begi kon makandra, na a begi di den sma e begi a strati, ma wan begi kon makandra fu begi a Tata meki a verbroedering nanga a wi na wan denki go doro. Presidenti Chandrika Persat Santokhi sori a tapu taki na den tu bigiman Jaggernath Lachmon nanga Johan Adolf Pengel poti a fundasi fu a denki disi, a bigi gudu di un abi a Sranan fu libi nanga makandra tak' wi na wan. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.